Bapak Ibu jemaah yang terhormat, kalau kita membaca sejarah Maulid, ini panjang ceritanya Pak, panjang sejarahnya. Kenapa panjang Ustaz? Ada Maulid, ada Maulud. Kalau menceritakan sejarah Nabi, mulai dari awal sampai ayah dan maknya menikah, itu saja tidak cukup satu malam oleh buya-buya kita dulu. Beliau, emak dan ayahnya menikah sampai beliau melahirkan seorang bayi yang benar-benar menjadi rahmatan lil alamin, itu satu malam pula. Itu dulu. Kemudian lahir beliau 12 Rabiul Awal, sampai anak-anak, remaja, dewasa, berusaha, sampai mengembangkan agama, sampai wafat, sampai hari ini. Itu satu malam pula. Begitulah para buya-buya kita dulu, para khalifah kita, menguraikan sejarah Nabi itu, sehingga tertancap dalam pikiran mak dan ayah kita, benar-benar keimanan kita kepada Rasul tidak tanggung-tanggung. Malam keempat waktu dulu itu baru makan bersama sembelih kerbau. Itu dulu. Kalau kini ada 2 jam ada Pak Imam dah. Kalau sampaikan nanti Bapak Ibu ceramah saya ini sampai jam 12 malam, gimana? Setuju atau tidak? Ibu-ibu sanggup sampai jam 12 malam mendengarkannya? Bapak-bapak pemuda remaja sanggup? Saya tak sanggup. Karena besok ada ceramah jam 7.30 pagi di kantor wali kota di Pekanbaru. Jadi tidak istirahat. Seharusnya istirahat malam ini di Ujung Batu. Kiranya jadwal tidak terlihat, besok pagi-pagi sudah di Pekanbaru. Baik, kita cobalah, mudah-mudahan sampai nanti jam 12. Sekali-kali Pak Wali Desa nanti kan kedip-kedip juga mata, kalau kue dah habis kan pesan yang baru gitu kan. Kalau enggak nanti kan anggota rakyat kita kan ada di sini kan. Beli apa minas atau apa namanya. Oke, Bapak Ibu. Kita baca sedikit demi sedikit. Karena panjang sejarah, kita ambil sedikit. Yang pertama, Bapak dan Ibu, siapa Nabi Muhammad itu? Nabi Muhammad nurun ala nurin. Nurun ala nurin. Nabi Muhammad itu adalah nur. Mohon maaf pinjem ini. Allah adalah zat. Nabi Muhammad adalah nur. Ini kaji-kaji para khalifah kita. Kalau salah nanti mohon ditunjuk ajar saya. Karena lama tidak diulang-ulang. Allah adalah zat. Nabi Muhammad adalah nur. Kenapa Allah ciptakan nur? Menunjukkan Allah itu ada. Kalau tidak ada ciptaannya, maka susah menunjukkan Allah itu ada. Begitu nur sudah diciptakan, Allah tanya, Nur, man anta? Siapa engkau? Nur jawab waktu itu, Ana Rabbi wa anta abdik. Kata Nur, saya adalah Tuhan dan engkau adalah hambaku. Oh, enggak, kata Zat. Kata Zat, tidak, itu salah tuh. Yang Zat itu, yang Allah itu saya, yang anta abdik, yang engkau itu hambaku. Tidak. Terjadi perdebatan antara Nur dengan Zat. Kata Zat, hai Nur, kalau memang engkau Tuhan, cari saya. Allah bersembunyi.
Berapa lamanya nur mencari zat? Dalam kitab Daqaiqul Akhbar disampaikan lebih kurang 300 tahun nur mencari zat indak boswo. Sampai berkeringat baru timbul nur, bertimbul zat. Bagaimana nur? Ngaku. Man anta? Baru nur jawab, anta Rabbi wa ana abdik. Engkau adalah Tuhanku dan aku adalah hambamu. Makanya Bapak dan Ibu, lagu pertama tadi dibunyikan oleh pengurus kita. Di atas sana ada matahari, di bumi ada para nabi. Nur yang ada matahari bercahaya, al-kawakib zurriyah, asyamsu wal qamar, matahari dan bulan bercahaya. Itu bahagian kecil dari nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Al-kawakib zurriyah, kalau ada cuaca ancak elok mandau kata langit nampak bintang bertebaran, ancak tersusun dengan bagus, itu bagian nur Nabi Muhammad. Ini lampu yang bercahaya ini bahagian nur Nabi Muhammad. Makanya terjadi keringat pada nur tadi, diambil satu keringat, satu tetes Allah Ta'ala, diciptakan oleh Allah malaikat. Maka malaikat itu adalah berasal dari nur. Nur dari mana? Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Maka ketika Allah menciptakan Nabi Adam, Allah perintahkan malaikat sujud. Hai malaikat, usjudu li Adam. Hai malaikat, sujud kalian kepada Nabi Adam. Fasajadu, sujud seluruh mereka. Kenapa malaikat sujud kepada Nabi Adam? Nur Nabi Muhammad disembunyikan atau ditengokkan oleh Allah di wajahnya Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Maka malaikat tidak sanggup menengok Nabi Adam yang sebenarnya. Kenapa? Karena di wajah Nabi Adam itu ada nur Nabi Muhammad. Tu panjang cerita bekor. Lain jelas ndak? Kau bahasa Inggris ambo lain paham bahasa Inggrisnya. Iki banyak orang Jawa. Iki ada orang Jawa iki. Banyak. Biro siji loro telu songo. Ya rok popo. Saya rasa uang Jawa di siko lah sama dengan awak orang Melayu aja. Bahasanya mengerti malah ninyo hebat. Lo bodoh awak lengan. Apa hebatnya orang Jawa tu Ustaz? Bahasa awaknya pandai, bahasa awaknya lancar. Apa le bahasa inyo? Awak bahasa awaknya pandai, bahasa Jawa tak pandai awak dah. Kan 2-1 main kan? Bekal awak baca tu cerita ya. Sampai jam 2 bolehnya Pak Wali ya. Jam boleh. Nah, tu nur Nabi Muhammad. Siapa lagi Nabi Muhammad itu Ustaz? Ya tak sampai di situ aja Pak, sampai ceritakan. Ini panjang mereka. Wah potong lagi. Siapa lagi Nabi Muhammad itu Ustaz? Nabi Muhammad itu adalah Habibullah, kekasih Allah. Takkan ku jadikan langit, bumi, surga, neraka, alam seisinya yang indah, yang cantik, yang penuh kekayaan ini, hai Muhammad, kalau tidak aku cinta kepada engkau. Maka dalam solawat banyak disampaikan, terutama ada solawat Badar. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Nabi Muhammad itu adalah kekasih Allah. Maka ada orang kampung nyebut ala sama je Muhammad dia jawabnya tak beza dah nyenyo. Muhammad kampung oleh kesayangan Allah ndak. Kadang-kadang orang kampung ndak dia mau kalah, dia tu hebatnya. Semayang indak, masjid indak, Jumat ndak datang, anak yatim ndak disantuni, korban ndak soto. Samalah katanya Nabi Muhammad lah. Tapi itu Muhammad kampung kami, Muhammad kampung kami. Kalau Muhammad Sikom berasa parah bodoh itu lah. Nah, kekasih Allah. Makanya tadi Pak Kiai kita bersolawat,
Yasin, Toha, Amin itu adalah nama bahagian dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Makanya salatullah salamullah ala Toha. Toha itu nama Nabi Muhammad. Ala Toha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin. Yasin adalah nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Jadi Nabi Muhammad adalah kekasih Allah. Yang ketiga, siapa Nabi Muhammad itu, Ustaz? Nabi Muhammad itu adalah rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Takkan kuutus engkau hai Muhammad melainkan rahmat menyenangkan. Maka kehadiran Nabi Muhammad ke dunia menyenangkan, menyejukkan. Yang tak sonang ada, Ustaz? Ada. Siapa? Abu Lahab dan Abu Jahil. Jadi kalau ada maulid Nabi awak, Isra Mi'raj awak, tu ada orang indak sonang. Yang indak sonang tu ahli waris Abu Lahab, Abu Jahil itu, Bang. Ada di kampung awak kau ni indak sonang? Lopen aja. Lopen aja. Akhirnya Ustaznya mati seorang aja. Nabi Muhammad rahmatan lil alamin, menyenangkan. Mai wak baca. Dari mana Nabi Muhammad tu menyenangkan le Ustaz? Mai wak baca. Boleh atau enggak Pak Wali? Mau dan ni Pak ya. Pak anggota dewan izin ya, togak. Nyu ambo ko condo mobil Praga mak minyaknya solar, makin lama makin angin. Makanya ayu disediakan oleh pengurus 2, 3, 5. 3 jam sajam, 2 jam, 3 jam. Tak agak ni. Mungkin kau orang Melayu, kau orang Jawa, kau orang Arab. Zam-zam ni tak? Okey. Maaf togak ambo ya Pak ya. Mana lindung banyak biarlah. Okey. Orang cowok ya? Okey, orang cowok. Cowok enggak? Jadi ama ayah, dari mana Nabi Muhammad memulai menjadi rahmat itu, Ustaz? 1. Baru dalam kandungan ibunya, Nabi Muhammad telah menjadi menyenangkan, menjadi rahmat. Mana contoh, Ustaz? Siti Aminah hamil. Siti Aminah tu amak Nabi Muhammad atau niniaknya? Ambo ulang balik. Amak Nabi Muhammad, Siti Aminah atau neneknya? Apa jasi lah pelajaran agama dulu. Ibu Nabi Muhammad bernama Siti Aminah. Itu tadi dibaca oleh Buya Wak Pak Iyaya Wak. Kemudian ayahnya bernama Abdullah. Atuknya bernama Abdul Muttalib. Bedanya Aminah dulu dengan Aminah kini ada beza Pak Wali. Kalau Aminah dulu indah umur kalu dayuma. Kalau Aminah kini indah umur tinggi. Tu beza Pak. Ko ama-ama iko Aminah dulu ko. Aminah dulu ndak umur kalu dayuma dah. Ko ada musik keyboard ada band dulu ndak ada dah. Kata atuknya, "Hei. Jangan cuba-cuba pai." Beko tahu dia mamak ditampaunya beko dah ndak soto dah. Yang amak tu anak je lah. Tu amak-amak kau Aminah dulu. Kalau Aminah kini ni, jangan tanya pula le. Jam 5 sore ni papak jalan gua sebanyak-banyak ti Aminah. Jam 5 sore, maga ego macam ni tiok dah. Kedeyen. Lahir anak Aminah kini. 3 hari bau mu nyobui amak ayah. Tengok. 3 hari baru mua nak ada ben di kampung kau. Kata neneknya, hei. Jadi boleh cucu ambo tu beko masuk angin. Tasrah anak dia yen. Di bojo di amma. Tengok nak jalan lolok nak. To nak tengok ya ni. 3 hari baru mu baju lontong tu opo je ala bobo nengok pentas do. Den tala. Maku anak kini ulun sekolah PAUD le. Bunyi musik aja tu macam ikut je le.
Ya itu nak dangau deknya dulu. Iya atau enggak? Mak dan ayah pemuda remaja beda. Dulu kita bukan itu. Gimana Ustaz? Nih contoh. Nabi Muhammad dalam kandungan ibundanya. Tidak ada memberontak. Tenang, Siti Aminah hamil aman. Ndak contoh bini awak do Pak. Bini awak entahlah ompek bulan dia menjadi-jadi Pak. Iyo, wak sapo menjadi-jadi do. Awak duduk umpama di depan. Dia duduk belakang. Ngongan awak bini do. Ngapo bu? Hai, Pak. Makin wak sapo makin menjadi Pak. Siti Aminah tidak. Nih. Lain nampak? Eko gambar uang hamil. Kalau uang hamil contoh tu 8 bulan. Bibiu poca-poca, tangan di siko. Jalan itu. Kalau lah turun ke bawah seketek, itu tanda 9 bulan. Bibiu poca. Itu jalan tangan tak siko dia Pak Anggota Dewan. Mana tu Ustaz? Ke belakang. Nyokia gosokkan putui. Siti Aminah tidak. Kenapa Ustaz? Sebab dalam kandungannya rahmatan lil alamin. Menyenangkan. Awak anda makin godang pawi amak awak makin hantam pawi. Kata amak ni, anak je nak, anak je. Kau cik bang lah hantam dia nak paling godang semua ni. Dah. Tidak kita baca bulan pertama, kedua, 3, 4, 5, 6 sampai 9 bulan. Kita baca arwah Nabi datang malaikat ini mengapakan panjang ceritanya. Lahir Rasulullah 12 Rabiul Awal ke dunia ini. Nurun ala nurin, cahaya Nabi Muhammad terpancar sampai ke negeri Syam, melewati Madinah, Syria sana. Coba bayangkan. Dari kota Mekah terpancar nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana yang konai cahaya tadi yang namanya ikan berada dalam sungai, berada dalam lawi, berada dalam danau atau di pagaran tapa. Pagaran tapa namanya. Ada di pagau tu, ada ikan tapa dalam tu nama pagaran tapa. Umpama, lewat di pohonan, burung-burung, itu semuanya berkicau, lompat-lompat ikan dalam laut, dalam sungai. Itu bukan melompat hanya kegembiraan, tapi mereka bersolawat menunggu kedatangan Rasul sesuai dengan bahasa mereka. Jadi mak dan ayah menunggu kedatangan Rasulullah ini, mak ayah sebenarnya tidak cukup seperti ini Pak, tidak cukup seperti ini. Kapan perlu kita keliling kampung solawat. Solawat. 1 kali solawat 30 faedah diberikan Allah Ta'ala. 10 diampuni, 10 derajat ditinggikan, 10 dosa, 10 kebaikan diberikan Allah. Coba bayangkan. Yang bersolawat kepada Nabi itu mak ayah, bukan hanya Nabi menyuruh kita bersolawat, tapi yang menyuruh kita bersolawat kepada Nabi Allah Subhanahu. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Itu innallaha, sesungguhnya Allah Ta'ala, wa malaika, malaikatnya Allah, yusalluna, bersolawat mereka, alan nabi, atas nabi. Allah bersolawat kepada nabi, malaikat bersolawat kepada nabi. Ya ayyuhallazina amanu, hai orang-orang yang beriman, sallu, bersolawatlah kamu, wasallimu taslima, beri salam dan keselamatanlah buat baginda Rasul. Kalau saya ajak Bapak Ibu bersolawat untuk baginda Rasul, mau apa tidak? Silakan berdiri. Silakan berdiri. Ya, lanjut. Ya, suara tidak ada, cukup suara saya. Bapak Ibu, ini mohon maaf kepada khalifah kami, para mursyid, para khadam guru yang kita selalu diajarkan oleh buya-buya kita melalui suluk, tarikat, berkhalwat. Mohon hadirkan roh Nabi Muhammad di hadapan kita
supaya kita lebih khusyuk dan lebih tawaduk. Bersolawat, orang bersolawat kepada Nabi, kirim salam langsung ke Madinah. Kita dari kejauhan. Kita dari kejauhan. Bagi Allah tidak ada satu pun yang jauh. Apalagi bagi Habibi kekasihnya diberikan Allah Ta'ala kemuliaan. Bapak Ibu yang bisa mengikuti saya solawat, ikutkan saya. Bagi yang tidak, cukup simak saja. Mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Terima kasih. Silakan duduk kembali. Semoga salawat kita ini disampaikan Allah buat baginda Rasul. Semoga Rasulullah besok memberi kita syafaat di padang mahsyar. Amin ya rabbal alamin. Coba bergemuruh bersolawat kayak begitu di kampung halaman kita. Yang namanya iblis, syaitan, jin. Itu berlarian jauh larinya itu Pak. Apa solawat? Tunggang langgang. Terasa. Makanya selawat itu Bapak dan Ibu menyejukkan hati. Kedatangan Nabi Muhammad ke dunia menyejukkan hati. Satu, yang pertama tadi Bapak Ibu, yang ia senangkan ibundanya yang mulia. Maka awak buka diri awak. Sejauh mana bawa awak kini idui menyenangkan ama awak? Coba. Sejauh mana bawa awak kini menyenangkan ama awak? Coba. Melahirkan ama awak, pekikan ya. Kata amat bidan seketel nak sikit. Dah tolong nak. Ketel. Bersimbah darah, bersimbah keringat. Mak melahirkan kita ke dunia. Bidan tak ada, tim medis tak ada, oksigen tak ada, suntik tak ada. Lampu tidak ada. Lampu togok hari hujan lebat pula. Lahir kita ke dunia. Begitu perjuangan ibu melahirkan awak kata dunia kau. Bertentangan hanya dua pilihan. Hidup mati dek mengodangkan awak. Betul apa tidak? Sejauh mana bawa awak menyenangkan nama awak? Coba. Makanya kata Buya Abdul Samad, tuan guru awak. Wak balas jasa kepada mak yang mulia. Wak gendong mak wak dari kampung halaman bawa ke haji, bawa ke Mekah. Wak gendong tawaf, wak gendong sa'i, wak gendong pergi padang Arafah, ukuf Arafah, wak gendong ke Musdalifah, wak gendong ke Mina melontar jamarat, wak gendong balik lagi ke Mekah untuk melakukan tawaf ifadah dan sa'i.
digendong, bawa kampung halaman, digendong. Satu kali tapak kakinya tidak pernah menanjak bumi. Sudahkah terbalas satu kali pekikan jasa mak? Kata Buya Abdul Somad, oh lunta balik lepas, oh lunta balik. Selalu ekor tapak kaki awak dulunya ya. Selalu ekornya mak, selalu ekor tapak kaki awak. Itu nanti timang-timang dia amak juaya siang dan malam menggodangkan awak. Iya atau enggak? Iya atau enggak? Kini sejauh mana awak menyenangkan hati amak juaya? Cuba. Raja kita di kampung orang, duduk dalam singgasana terhormat, dikawal kita oleh orang, hormat orang pergi semua awak. Hei amak ayah, kawan di perantauan, siapapun kita, baliklah ke kampung, duduk dekat amak juaya, buyung ju panggilan awak di amak juaya nyopa. Saktinya orang tua di hadapan Allah. Iya atau enggak? Awak makan loma di restoran mana, sambal 8 boleh macam. Omak awak menjilik lado nyopa, jika asin itu dia menggodangkan awak pak. Lalu rumah mak awak dia tak tahu boleh sabung kuih nasi yang 5 boleh ribu, nanti 3 boleh ribu rumah mak dah. Boleh dah awak lawak di pasar tu 300 ribu. Hendak tak potong seri koci untuk amak disinggahkan di rumahnya. Bagi yang sudah, alhamdulillah. Kalau ingin ridho Allah dalam hidup, sayang Allah ke awak, amal ibadat diterima, usaha benar-benar berkembang Allah Ta'ala, anak semuanya diridhoi Allah Ta'ala, maka amak dan ayah hormati amak, ridullah wa ridul walidan, keridhaan Allah Ta'ala tak dari kasih sayang amak. Cubalah. Pemuda remaja mo, kini kuliah, usaha payah, kuliah payah, cek kerja payah. Cuba hormati omak awak, muliakan omak awak. Insya Allah terbuka lebar yang namanya diberikan Allah Ta'ala usaha. Cuba nanti. Oh, kodai awak banyak selamanya, lalu buka pintu, nak uang bajual bali, nak ada orang datang. Cuba hormati omak awak. Insya Allah, Allah bukakan rezeki. Ustaz, hamak dan dah boleh Ustaz, apa cara hormati omak uang, buat omak uang omak awak, oya uang oya awak, datu uang datu awak. Kalau pandai bakain panjang, lobio lomak podo bakain sawung. Kalau pandai ba amak somang, lobio sayang podo amak kandung. Lay jelas. Lay jelas. Amak le mau jadi amak ambonya. Amak dan dah ada le Pak, nak ada le Pak. Dulu mohon maaf amak ayah. Waktu omak dan duit ndak contoh kozaki dan Pak. Mobil ndak ada, rumah lo nak ada. Yang ada bini. Bini yang adanya Pak. Kini mobil lah ada, rumah lah ada, sekolah lah ada, anak lah ada. Bini lo mah tambah le. Amak ndak ada le. Amak dah ada le, azaki lah ada kini, dulu amak nak ada zaki amak ada, kini zaki ada amak dah ada le. Maka amak dan ayah mohon maaf. Tiap ambo pai kata nak suci ya Allah, izinkan ambo membawa tua kampung do ya Allah, dapat membawa kata nak suci supaya pengganti amak ayah deyan ya Allah. Alhamdulillah, tiap tahun Allah izinkan. Mombo yang tua wangke umroh, dibonya ke Ka'bah, pegang Ka'bah do mak, pegang Ka'bah do niat, pegangkan berdoa. Allah bukakan rezeki Pak. Makanya kalau ingin awak kini ridha Allah kai duit awak, hormati amak ayah awak. Hormati, muliakan. Wahai pemuda remaja, awak kuliah, awak cari kerja, payah cari kerja, cuba minta doa amak yang mustajab. Maka amak kalau tak balik pun amak nengok puangai anak segala macam, sekali-kali jan amak bernyumpah ke anak, sebab sumpah amak tu didongau di Allah Ta'ala. Kalau dikabulkan Allah Ta'ala, contoh sumpah-sumpah dulu Pak, maling kundang, ambo rasa ti umana wo maling kundang Pak. Ti umana wo silancang, ti umana wo sampuraga, ti umana wo alqamah. Tapi Allah tunda. Allah Ta'ala tunda sumpah orang tua.
Supaya apa? Karena orang tua Allah ingin menengok tetesan air mata mendoa anaknya supaya anak menjadi anak yang soleh. Allah ingin menengok tetesan air mata itu, Pak. Allah ingin menengok hati bersihnya seorang ibu itu untuk mendoakan anaknya menjadi anak yang baik. Itu sebetulnya diinginkan oleh Allah. Bukan cerewet-cerewet, tambah cerewet, tambah cerewet. Makanya ada disebut dengan istidrat. Kita berbuat dosa, zina, mabuk, maling, judi dan lain-lain tidak dihukum Allah Ta'ala sekarang. Istidrat, dikumpulkan dulu, ditunda. Supaya kita taubat dulu, taubat. Tidak juga besok terimalah. Makanya di ujung ayat Al-Quran, azabun alim, azabun azim, azabun syadid. Tidak ada azab yang enak, Bapak. Diistidratkan Allah Ta'ala, ditunda. Besok terima jatah yang awak buat itu. Makanya Allah ingin menengok mak berteceran air mata. Allah ingin menengok ketulusan hati mak melahirkan kami dulu. Ingin doa itu yang keluar dari mulut mak. Allah ingin tengokkan supaya perjuangan dan perjuangan mak itu mendoakan kami menjadi anak yang soleh dan soleha tak berhenti. Oh sudah Ustaz, dah menangis Ustaz, dah meraung Ustaz, dah menggigil rasanya Ustaz. Tak jomu anak dulu Ustaz, bukan tidak mau. Ada anak elok ayahnya tak elok Pak. Siapa? Nabi Ibrahim. Betul apa tidak? Nabi Ibrahim punya elok, ayahnya tukang buat patung. Ada pula ayahnya elok, anaknya kurang ajar. Siapa? Itu Kan'an, anak Nabi Nuh. Nabi Nuh elok akan anda mu dia aja hei siko tengah alam mereka bisa saya berenang ya bisa naik ke atas bukit karam mereka nak tengah alam tak apa saya bisa berenang. Jadi ada ayah elok anak lo ni ndak elok ada anak elok ayah lupa judi kojo tiap malam ndak main ni kojo kojo itu di kampung kami Pak Wali. Kalau sini saya rasa lebih parah dari itu. Yang iyo nan indak iyo jo. Dah jadi amak dan ayah. Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Lahir Rasulullah ke dunia 12 Rabiul Awal. Siapa yang ia senangkan Ustaz selain ibunya? Nih contoh. Nih, kita baca dulu saketek sebelum melahirkan itu. Jadi malam Conaiko akan melahirkan Siti Aminah. Itu Abu Lahab dan Abu Jahil. Ndak tonang dah Pak, ndak tonang dah. Kalau bahasa awak ndak tonang siko tu apa bahasa awak siko tu? Gelisah, gelisah. Oh hebat juga siko sana. Kembang damai kau tak ketek dah, ndak tonang dah balik gelisah. Mantap. Kalau bahasa Jawanya apa itu? Bahasa Jawanya. Gelisah itu. Gelisah je nya. Nah sama tanya. Dah, gelisah. Mundar mandir Abu Lahab Abu Jahil ke depan ke belakang. Kenapa? Sebab akan lahir musuh yang sangat besar. Tapi ama ayat terukap mulutnya Abu Lahab dan Abu Jahil dia bilangnya Suwaibah. Suwaibah. Ya Tuan. Suwaibah itu pembantu. Dia budak. Tapi dia pembantu lagi. Suwaibah. Ya Tuan. Cuba tengok Mina dia kalau lahir anaknya. Mina mana Tuan? Itu yang lakinya Abdullah yang meninggal dulu tu. Tengok. Belum lahir Tuan. Tengok balik. Sebab Abu Lahab Abu Jahil tadi gelisah. Tak tonang dah. Dah lahir Tuan. Dah lahir. Udah. Kiranya dalam hati Abu Lahab dan Abu Jahil ada secercas zarrah sekecil dalam hatinya gembira menunggu ponaannya lahir. Maka dalam sejarah mak dan ayah disampaikan dulu oleh Buya Dr. Mawardi Saleh dalam kitab Tarikhul Islam itu Abu Lahab dan Abu Jahil tiok aisanonyan diingatkan azam di Allah Ta'ala dia ada tado tiok saketek dalam hati gembira menunggu kedatangan Nabi Muhammad lahir. Abu Lahab Abu Jahil aja diingatkan Allah Ta'ala apoleh awak yang bersolawat dan umat inyo mudah-mudahan awak sudah dapat syafaat dari baginda Rasul amin.
Cuba bayangkan Abu Lahab je dapat, Abu Jahil dapat, tu awak takkan dapat. Kalau tak dapat tu berarti gawat pun Abu Lahab tu lah. Tu. Tu. Yang kedua, lahir Rasulullah ke dunia. Karena orang Mekah lahir disusui oleh orang lain. Dibola Nabi Muhammad ke pasar Ukas. Kalau siko pasal apa nama siko? Pasal ngaso, pasal ada pasal apa siko? Pasal Ujung Batu. Dibola di Abdul Muttalib cucunya ke pasal Ujung Batu. Di pasal tu nak amak-amak tukang menyusu anak uang. Ya contoh awak sikolah, los kain, los jual bawel, los jual awak, los jual sate, los nyusu anak uang. Do losnya kamu ada namanya pasar Ukas. Dulu namanya pasar Ukas. Potang-potang akhir-akhir potang dinamo di wang kampung awak pasar Seng. 2007 ambo baik ke Mekah, ada pasar Seng tu le. 2008 ada jo le. 2009 hilang pasar tinggal Seng le. 2010 apa itu ambo pasal hilang sengnya pun hilang. Sampai potang pajo nak do seng nak ada pasal nak ada. Bala bau baton nak ke makla jauh daripada makla le. Dah tiba di pasal do tak duduk je mak-mak tu kamu nyusu anak uang untuk dapat upah. Dibaik ke amak nan ancak. Namu Rasulullah dah. Siko ancak tu apa bahasa awak siko dapat wali ancak. Ancak je nya. Kalau bahasa orang kampung dan beautiful. Baik kena ngapuk. Tak jamu Nabi Muhammad dah. Baik kena biasa. Tak jamu. Kena nancak. Tak amu kena ngapuk. Tak amu kena biasa. Tak amu. Tinggallah niniak. Niniak. Kalau siko niniak. Apa bahasa niniak? Siko Pak Ketua. Wak. Tinggallah wak le. Yang namanya wak tentu badan kuih. Awak bungkuk. Sakit-sakitan. Persiapan tak ada. Siapa lah wanang kena mua ke inyo. Tapi begitu disodorkan oleh Abdul Muttalib Nabi Muhammad ke wak kau cakap. Omu je Nabi Muhammad onok je pak. Apa salah kena nancak tadi. Apa lah kena ngopuk. Dia kena ngopuk lah so dia nak lomak kan. Gosok spring bed. Konyi. Nak pun diselimui awak dah. Lah nyelewa je dah kan. Tapi Rasulullah buat contoh. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Itu dalam mungkin ada di spanduk tauladan. Bukan Nabi Muhammad tak amu kena nancak. Siapa tak amu kena nancak? Siapa tak amu kena ngopuk? Siapa tak kena amu yang biasa aja? Tu Rasulullah milih awak. Ikut tauladan nama dan ayah. Nabi Muhammad membuat contoh ke awak. Hormati orang tua lah biar dulu. Maka orang kampung awak, pemuda remaja. Buatlah amak orang, amak awak. Ayah orang, ayah awak. Datuk orang, datuk awak. Supaya apa? Supaya dapat dia awak tauladan Nabi Muhammad dalam hidup. Ditemo dia uak kau cakap onok Rasulullah. Tapi uak kau menggegek. Menggegek. Si kau menggegek tu apa bahasa menggegek pak? Oh mengaletek. Bahasa Jawanya apa? Menggigil. Umma. Kamu lah. Bahasa awak si kau menggegek, mengaletek. Bahasa Jawa menggigil. Biarlah. Ngapa nak terogak je lah. Mengeletek. Kenapa mengeletek si uak kau cakap? Tentu ia sadar dengan dirinya. Awak badan sakit, bungkuk, awak sakit, tidak ada punya persiapan. Tapi tidak sadar yang digendong ni siapa? Rahmatan lil Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Allah tidak membiarkan hambanya yang terpilih, kekasihnya, nur beliau takkan menjadi lapar di pangkuan seorang uak tadi. Uak tidak faham. Kiranya Allah berkehendak dengan sekehendaknya. Fa'alul lima yurid. Langsung uak tadi yang bungkuk jadi lurus. Yang kurus jadi sehat. Jadi gemuk. Persiapan banyak. Dikasihlah mimik sebelah kanan. Mohon maaf. Dikasih mimik sebelah kanan. Sayang Rasulullah tak mau buka mulut. Kata Abdul Muttalib, Atuk, Mak, tolonglah kasih sebelah kiri, Mak. Mudah-mudahan mau cucu saya. Bapak, Ibu, pemuda remaja yang terhormat. Bukan Nabi Muhammad tidak mau buka mulut.
Tapi apa? Dua pelajaran diberikan oleh Rasulullah. Sebelah kanan ini dulu pernah diberikan oleh Halimatus Sa'diyah itu kepada paman beliau Hamzah di waktu bayi yang meninggal syuhada Uhud di Madinah di peperangan Uhud. Artinya sebelah kanan sudah milik orang lain. Nabi Muhammad memberi contoh ke awak, jangan diambil punya orang, punya awak je lah diambil. Maka ayah moko amak ambo pemuda remaja dulu di kampung awak iko, kalau jalan malam hari amak nyambut, mak dan jalan, mak no. Kampungnya, siapa kawan ang? Sianu, angnya coba-coba ambil punya uang. Tadang ngau mereka dempatan, mereka tangan anda dempotan, tangan coba dang. Lengan hati, yo mak. Singgo jalan di kampung minta, mak kasih jambu, nek kasih air, bu kasih jambu, minta wak pak supaya halal. Itu dulu, iya atau ndak? Kalau kini lah main sentak je lepas. 5 uang 5 awak, mangga uang, kelapa orang, sawit uang, tanah uang, bini uang, lemah. Ya ayyuhallazina amanu kulu halalan thayyiban. Orang beriman, makanlah, minumlah yang halal lagi baik. Mak dan ayah, ada jemaah haji. Ini dianggap satu kloter 450 orang. Disediakan makan dulu sediakan makan. Sendoklah sendiri. Disediakan buahan. Kalau jeruk berarti 450. Kalau pisang 450. Berarti jatah orang satu jeruk, satu orang satu pisang. Yang congok 2 di tangan, 2 lo dalam saku. Yang belakang dah dapat leh. Berarti yang congok cakom mengambil hak orang lah. Tiba di muka. Mengapa Pak kok? Allah tidak izinkan. Yang dimakan itu bukan milik kita. Maka mak ayah ndakkan kayo awak dek segenggam beras punya orang. Ndakkan kayo awak dek punya sekian kilo. Yang ambil sawit orang takkan pernah kaya. Tapi mengambilnya susah. Lebih susahnya lagi besok di pengadilan Allah, bukan main. Coba Rasulullah dari kocok lama bayi waktu tauladan jangan diambil, punya awak ajalah. Punya awak ajalah. Makin kita pelihara milik kita, makin dijaga Allah Ta'ala. Makin kita ambil punya orang, makin hilang punya kita. Cobalah. Besar Rasulullah, tinggal ayahnya sudah tiada, maknya sudah tiada, tinggal sama atuknya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib senang, tinggal sama pamannya. Abdul Muttalib meninggal, sama pamannya Abu Talib. Abu Talib senang, meninggal ayah, meninggal emak, meninggal atuk, meninggal paman, hidup sama kawan-kawan senang. Minjam uang sama Siti Khadijah, Siti Khadijah senang, sampai-sampai menikah dengan Siti Khadijah senang. Jadi kini wak bawa ke diri awak selaku suami sejauh mana baru menyenangkan istri kalau memang kehadiran awak rahmatan lil alamin. Ambo kadang-kadang kalau nengok wajah amak-amak tu, ibu mau nengok Pak Iyo, Pak Wali, ibu mau nengok. Saya tengok wajahnya sebenarnya ada wajah-wajah kecewa dapat laki. Iya, yang kerja ibu, yang belanja ibu, yang masak, yang nyuci, yang gosok, ngantar anak sekolah, jemput anak sekolah, laki mengangkang aja. Kok adalah hak perempuan menjatuhkan talak sama suami, iko jalan godang sebanyak-banyak laki-laki gilo, Pak. Tapi ibu ni itulah, ada dikasih suami alhamdulillah, ndak dikasih suami alhamdulillah. Berhutang amak kon, pokoknya untuk suami dimasak juga. Macam itu ibu untuk menyenangkan suami. Betul apa tidak, Bu? Dema, cuba nampak. Kalau ada yang belum dapat suami, saya mau itu. Tapi yang contoh itu demi menyenangkan awak itu. Coba suami, sejauh mana baru kita menyenangkan sang istri? Coba. Rasulullah, mohon maaf. Ini Siti Khadijah, ini Nabi Muhammad. Nabi Muhammad umurnya 25, Siti Khadijah umurnya 40. Tidak pernah saling ngejek-mengejek. Malahan Rasulullah hormatnya bukan main, sayangnya bukan main. Rasulullah mau berangkat kerja, apa dia bilang sama Siti Khadijah? Yang, iya bang,
Panggil yayang itu ndak kini, jadi Pak. Lah sejak dulu tu. Amo cuma lah pada suara Pak Wali kalau ada yayang kau bini dan ini dan kan. Bu, laki kini bu kini kau itu tak balik ke bini uang bayar yayang bu. Yayang tunggu abang nanti ke jambatan ya, kita makan siang nanti ya ni Ke bini uang bayar yayang lah, ilaha illallah. Ke bininya, mak kau ya kau nyendeh. Rasul tidak. Coba suami yang menyenangkan, dapat piti, yang musyawarahkan yo bini, kau tok belanja, kau tok anak sekolah, kau tok oko abang. Kan lomak contoh itu. Iko nak timbang sawit, timbang gota. Kalau sampai pulang le piti lah habis sodonya deh. Atau makan di kodai. Bini makan yo di rumah mereka. Kau tu bini buuk, kau tu bini pucet. Tentu yo bini makan ikan asin di rumah tu pucet bibiu tu. Kata je bini buuknya awak kan awak sepode, awak goreng ayam, awak gulai ayam, habis ni kan asin ikan teri, tentu mau siap bibiu dah. Iyo dah bu. Ndema. Hiduplah menyenangkan. Oh, saya khatib. Khatib yang menyenangkan. Apalagi masjid kita berada di pinggir jalan. Banyak orang salat Jumat musafir. Kadang-kadang ada loh khatib aku menagi, Pak. Menagi, tu menagi dia. Masuk Jumat jam 12 lewat 10. Jam 1 kurang 10 ulun je selesai khutbah awal lah. Kawan lah batuk dia sudut tu. Ndak je ngerti tambah si kau. Ni Hendak je dah belakang. Hendak je dah. Itu khatib yang tak punya perasaan namanya tu. Oh imam, mohon maaf ya Pak Imam ya. Ada imam sebahagian. Kerana bacaannya bagus. Bacaan hafalannya banyak. Panjang-panjang ayat. Itu bukan yang bijak. Coba berangkat madan ayat ke Mekah. Coba. Luar biasa. Pada seluruh imam yang di Mekah itu doktor. Ahli qiraat. Ahli tafsir. Hafaz mereka itu Al-Quran. Tapi begitu dia solat, apalagi seminggu mau masuk haji, itu ayat pendek-pendeknya. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Ayat pendek-pendek aja. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Allahu Akbar. Kenapa pendek-pendek? Sebab orang berdesak-desak. Bijak imam. Maka kadang-kadang kalau awak jemaah Indonesia, apa lelo biar amak-amak ko hotel jauh, asar masjid, maghrib di masjid, isya di masjid, ndak kolu-kolu doh. Contoh apa doh menahan angin nak kolu. Cuma bayang dia. Tahu gak ulu kudu okey Pak? Menahan kontui doh tu. Lontiang. Lontiang wa sopi gitu ya. Kadang serakaat solat isya tinggal anda tak tahan akhirnya kolu juga. Ya. Aboponnya nak ambil uduk jauh di luar sana. Nanti pisah pula sama kawan. Takut pula ketinggalan. Bijaknya bukan main. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baumu 30 tahun bijak. Bijak. Mana bijaknya? Mendamaikan umat, mendamaikan suku, mendamaikan bangsa. Hajar Aswad bergeser pada tempatnya. Itu suku yang berada di Mekah. Heboh. Jangan kalian kakok. Itu Hajar Aswad kami meletakkan. Suditan kami. Suditan kami. Kalau bos awak sudut ika sukunya ngotot. Itu ngotot. Itu ngotot. Kok ngotot. Dipanggil oleh Abu Lahab dan Abu Jahil. Muhammad. Ada apa Tuhan? Ini begini, ini begini. Kau cokak kan tiba, komplit kan datang. Gimana Muhammad? Aman. Dibentang dari Rasulullah sorban yang sudah 4. Mana kepala suku? Ini dari mana ni? Oh, iki orang cowok. Oh, cowok. Kepala sukunya mana Pak De? Ingkene pada ingkene. Iki pegang kuat-kuat nge. Lah mengengge lah datuk dosi kau. Tengok lo suku situ. Tu suku dari mana tu? Tengok wajah. Oh, Medan itu. Cok sini kau cok. Pegang ni kuat-kuat. Jangan kau lepaskan. Ngerti kau. Bereslah bang. Apa orang pula sudik kau. Tengok lo wajah sudik tu. Mana bentuknya?
Oh, wajahnya Sumatera Utara, Sumatera Barat. Oh, Tok Meringgi. Tok Meringgi, siko Sumatera. Pacin kau elok-elok ni. Jangan sampai tangga, kau malu semua nak penakan. Jangan lepas nak. Tak, di. Lepogang. Kalau dia Tok Meringgi. Tengok lo sudi kau. Tengok wajahnya. Oh, Melayu. Oh, pakcik. Pakcik sini kejap. Pegang ni sudut ni. Kuat-kuat. Betul? Betul-betul? Betul. Kepala suku. Ayo kita angkat ramai-ramai. Begitu hebatnya Rasulullah. Tidak dipandang siapa yang dulu datang, siapa yang terhormat, siapa yang berkuasa, siapa yang banyak. Tidak. Tetapi bagaikan mengambil tepung di dalam rambut dalam tepung. Rambut tidak putus, tepung pun tidak berserakan. Indonesia ikut yang kurang. Pendidikan banyak, pendidikan tinggi, pengalaman banyak. Tapi obuk putih topung berserak-serak. Lah contoh mojik bergelimang topung aja leh. Coba, bijak. Makanya maknanya, bijak tidak dipandang pendidikan. Orang bijak tidak dipandang sukunya. Orang bijak tidak dipandang umurnya. Tetapi mengambil kesimpulan, orang semuanya senang. Tidak bagaikan membelah bambu. Socik ditijak, socik diangkit. Coba. Yang menjadi sengketa selalu saya jalan, kalau ke Rohul ini Pak Anggota Dewan selalu jadi sengketa Pak Bupati dibaca. Apa tu kau jawab Pak Bupati kau lolok je kau jalan bongkak-bongkak berlubang-berlubang bilo kan ditimbun kau ni. Itu suara tahu itu Pak Anggota Dewan. Cuba acak Bupati dekat jalan lokok-lokok dah kan. Sakit nak pawik yang dia menahan lokok-lokok dah. Itulah yang diderita oleh masyarakat. Jadi kadang ibu jodoh tengok masyarakat Pak. Iya. Cubalah. Pajak diminta. Betul bayar pajak, betul atau tidak? Betul bayar pajak atau tidak? Minta. Tidak ada yang tidak bayar. Makan kita di restoran, di rumah makan tu bayar pajak itu mak. Buang hajat bayar pajak. Tidak ada yang tidak bayar. Tapi jalan tidak bayar boleh elok ando. Mohon maaf beberapa bulan yang lalu saya pulang dari Wirid di ujung Batu ini. Karena jalannya tidak bagus, bapak itu bawa Honda. Ada lubang di depannya, terbalik, tersungkur ayah tu, masya Allah. Bagaikan hujan lebat ini darah di wajahnya. Malam-malam itu juga dilarikan ke rumah sakit. Bayangkan. Jadi anggota dewan, tolong sampaikan ini. Saya mewakili masyarakat. Tolong sampaikan sama Pak Bupati itu. Anggota dewan jangan tidur aja di parlemen itu. Balikkan meja itu kalau anda setuju, balikkan meja itu. Parlemen itu orang yang pandai bicara. Makanya dipilih orang pandai bicara. Jangan besok dipilih orang yang pandai ngang-ngang, lalok. Itu ya tidak. Melubang tawi jalan masuk-masuk dong. Syukurlah anggota dewan luar biasa. Dari tadi dan tengok dari dumai tadi dah jauhnya, masya Allah. Di kau jauh demi acara wak siko bersama. Semoga beliau sehat walafiat. Tahun yang akan datang jadi bupati dia tak? Kalau beliau jadi bupati itu wakilnya kan itu kan. Okey Bapak dan Ibu, kita rel masing-masing je lah Pak Imam, Ustaz. Rel masing-masing je lah Pak Imam ya. Okey. Jadi bagaimana kita bisa menyenangkan orang? Bagaimana? Oh nenek mama, jadilah nenek mama yang menyenangkan. Aturlah anak keponakan. Anak keponakan patuhlah ke nenek mama. Janganlah menongkau puluh. Ya kadang-kadang lah salah je lah anggota dewan. Nenek mama dulu buat keluku, buat belimbiong. Anak di pangku keponakan di bimbiong. Maka patuh-patuh. Hanya nenek mama kini tanah anak ponakan habis dijual di apa pun caro doa. Lah si kau ada di kampung kami. Si kau ada Pak Wali tak? Yang ada jangan nindak. Pemuda remaja hormati wang tua awak. Banyak pengalaman hidup. Apalagi Nabi Muhammad tauladan, ketauladanan Nabi Muhammad ta'abbud ilallah, rajin ibadat kehadirat Allah. Kini wak boka diri awak. Nabi Muhammad ahli zikir, Nabi Muhammad ahli jamaah, Nabi Muhammad ahli puasa, Nabi Muhammad ahli Al-Quran, Nabi Muhammad ahli sedekah, Nabi Muhammad ahli silaturahim. Seluruhnya Rasulullah ahli. Kini wak boka diri awak. Awak kau ahli apa? Coba. Ahli apa awak? Ada ompe atui kakak di lingkungan masjid. Dianggap musola, tinggal dua atui di lingkungan masjid kau dua atui kakak. Allahu Akbar. La ilaha illallah.
Kalau ada dua tui kakak, seorang sauma, seorang sauma, seorang sauma. Maghrib dua tui, Isya dua tui, subuh dua tui. Itu seorang sauma. Kalau bawa dua sauma, berarti ompe atui. Kalau sempat datang pula minantu seorang, tiga sauma, malah tui. Coba. Rasulullah ahli jamaah. Ahli jamaah. Hanya dalam riwayat satu kali selama hidup Rasulullah tidak ikut solat jamaah. Itu pun waktu nazak sakaratul maut. Coba bayangkan. Awak sehat badan. Tidak ke mana-mana. Orang bang, macam pura-pura tidak tentu. Bila kan awak sadar? Bila awak akan mulai? Coba. Oh, Nabi Muhammad ahli zikir. Awak bila awak berzikir? Ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha qiyaman wa qu'udan. Dalam ayat lain, ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Zikirlah kalian sebanyak-banyaknya. Maka bau tang awak di kampung wa mak ayah, syukurlah para khalifah, para mursyid, para hadam guru, para ustaz, para buya, para imam awak lainnya tawi bazikir. Bau tang wak kenyo selagi lejo wang bazikir mengingat Allah Taala di kampung oleh bala dijauhkan di Allah Taala, zaki dimuakan di Allah Taala. Bau tang wak sebab tu kenyo ba. Bau tang. Nama si takodang nanti kamu kampung dulu ya dulu. Jago jam 2 malam tadangau doa ayat-ayat do. Subhanallah, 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 subhanallah. Jago jam 3 tadangau je doa datuk do le. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jago jam 4 tadangau je le. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jago jam 5 tadangau je la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Begitu waktu tu awak dulu berzikir, kan mati anak 7, anak 8. Di bau yong siko nak, siko yong siko. Tanah tu jangan diambil dah. Atau baik masyarakat ya nak ya. Awak kan yang kambiu tu buat bayi wangmu nakmu. Tanah tu bagi adik. Jangan awak nak. Hebat amat ayah awak dulu sekolah indah. Nak ada punya jabatan, nak ada punya pangkat, tapi bijaknya luar biasa. Awak kan mati tu, sawit tu je kakak ndak, sawit tu je kakak ndak. Nya kan mati ni kakak ndak je mulia dia ndek. Coba. Zikir. Makanya amak dan ayah, uang yang diundang dalam Ta'ala esok, siapa yang kena undang? Orang yang zikir ke Allah Ta'ala. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli bi'ibadi wadkhuli jannati. Hai jiwa yang tenang. Orang yang jiwa yang tenang itu siapa? Orang yang zikir, rohnya diisi dengan zikir. Makanan roh itu adalah zikir. Baca Al-Quran zikir, solat zikir, puasa zikir, solawat adalah zikir. Itu makanan roh sadonya do. Awak selama kau roh indak baisi dan makan jasad ajonyo. Goreng ayam, ayam pop, ayam gulai, ayam minyak, ayam iko, daging iko, daging iko. Yang jiwa kosong. Makanya dulu dia jauh di ayat-ayat kok. Zahiran wa batinan, qawlan wa fi'ilan. Jadi zahir dan batin, perkataan dan perbuatan sesuai dengan kaedah dan aturan agama. Syukurlah di kampung awak. Mulai anggota Dewan Perwakilan Rakyat, sampai Pak Wali awak, sampai BPD awak, sampai seluruh pengurus, uang religi, uang beragama, uang beradat, uang tata susila. Syukurlah.
Makanya nampaklah kampung awak kau kampung yang damai. Dari berbagai suku, dari Medan ada, Jawa ada, Minang ada, Melayu apolai, asal ada apolai. Kayo kau nampak ciptaan masaji di awak bangun bersama. Itulah yang rahmatan lil alamin. Orang Jawa sonang, orang Melayu sonang, orang tempatan sonang, orang Medan sonang, orang Sumbar datang siko sonang. Siapapun datang ke kampung awak sonang. Itulah masyarakat yang menemo rahmatan lil. Semoga Allah Ta'ala selalu memberikan berkah karunia kepada awak. Amin ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu jemaah yang terhormat, pas air jam 2 boleh kurang 2 jam 20 minit. Demikianlah amat ayat yang kami sampaikan. Itu baru Nabi Muhammad menikah dengan Siti Khadijah. Itu pun belum banyak wak uraikan. Biarlah buya-buya yang lain, ustaz-ustaz yang lain nanti menyampaikan. Kalau awak berenang ke dalam laut, apalagi sempat menyelam, banyak mutiara yang akan kita ambil. Tapi kalau tidak pernah menyelam, jangankan mutiara, air laut tidak tahu kita asin atau tidak asinnya. Bapak Ibu, saya ajak kita bersama mulai hari ini periksa diri bagaimana bisa menjadi rahmatan lil alamin. Yang kedua, periksa diri bagaimana bisa menjadi tauladan. Yang ketiga, bagaimana bisa menjadi penyejuk hati dalam keluarga dan masyarakat. Yang keempat, bagaimana bisa menjadi orang taat. Pilihlah amal ibadat yang mana kita sanggup dan mana kita mampu, dan ada ilmunya di situ. Nak ahli tahajud, nak ahli duha, nak ahli zikir, nak Al-Quran, nak ahli silaturahim, nak santunan anak yatim, silakan. Banyak bertanam, banyak menuai hasil. Tidak pernah bertanam, jangan mimpi menuai hasil. Demikian mak dan ayah pemuda remaja, semoga apa yang kami suguhkan bermakna dan bermanfaat. Bila silap dan salah, kami menyampaikan mohon maaf yang sebanyak-banyaknya. Demikian dan terima kasih. Oh iya, ini ada brosur pesantren kita untuk dibaca-baca aja. Nanti di Pekanbaru, Simpang Panam, arah ke kanan Jalan Kubang Raya, dekat ke Panamnya. Situlah pondok kita, silakan nanti dibaca-baca. Tapi bila ada Bapak Ibu punya rezeki, karena pondok kita tidak terbiasa buat proposal, Pak anggota Dewan tak terbiasa, walaupun kita dekat dengan Pak, ya mereka-mereka lah, tapi kita tidak terbiasa buat proposal. Kita ingin jemaah ini masuk surga semuanya, maka Bapak Ibu tanamlah. Bila ada rezeki, tanam di masjid, tanam di musola, tanam di madrasah, tanam di anak yatim. Bila ada rezeki pondok pesantren besok, silakan tanam bulantas semen 1 sak, entah paku 1 kilo, entah mungkin karena keramik butuh 3 lokal sekarang yang harga 60.000 untuk anak-anak mengaji siang dan malam. Ya kalau ada rezekinya sambil lewat besok bertanam pula di sana, karena besok dunia akhirat akan kita terima. Demikian dan terima kasih Bapak dan Ibu, semoga bermakna manfaat. Silap dan salah kami mohon maaf. Semoga kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.